Ди адыгэ лъэпкъ дыщэ, ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, сэлам гуапэ фызох. Телелъэмыж нэтыным иджыри зэ ди гуапэу фыкъыдогъэблагъэ. Ныщхьэбэ лъэмыжым дытеувэу Мэзкуу къалэм докӏуэ. Ди хьэщӏэ лъапӏэ адыгэ сурэтыщӏ Чэгъэду Зак къедгъэблэгъэнущи, мы пшыхьым упщӏэ фиӏэмэ, ди хьэщӏэ лъапӏэм хуэзауэ мыбдеж къэфтхи, фи упщӏэхэри Тхьэм жиӏэмэ, жэуапи къыдитынщ. Нтӏэ, уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, Нар. Тхьэм къуит, тэрэзэ фхуэхъу, куэду си гуапэ хъуа ныщхьэбэ зэрызэхуэзар, уи гъусэу мы нэтыныр щедгъэкӏуэкӏыну ди гуапэщ. Упсэу, къуэш, сэри си гуапэщ. Нтӏэ, Зак, щӏэдзапӏэм деж къыджепӏэтэмэ, уи биографием теухуауэ дыбгъэцӏыхутэмэ, хэтхэ ущыщ, дэнэ ущыщ, ар псори къыджепӏэтэмэ ди гуапэ хъунт. Нтӏэ. Мис ипэрейуэ Тхьэм фигъэпсэу зэрысыкъевгъэблэгъа, си гуапэщ куэду. Сэ пэжыр ухуеймэ, Америкэм сыкъыщалъхуа къалэу Паттерсон жаӏэри, Паттерсон, Нью-Джерси стейтым, штатым сыкъыщалъхуащ. Лъэпкъкӏэ ды-Чэгъэдухэщ, Анзорей лъэныкъуэращ, Къэбэрдейм, Къэбэрдей Республикэм и мис Урванский районращ, ауэ Анзорейм дыщыщ лъэпкъкӏэ Чэгъэду унагъуэращ. Сэрэ си къуэшхэмрэ Америкэм дыкъыщалъхуауэ, мис абы сэ илъэс пщыкӏутӏ си ныбжьу атӏанэ Иорданием дашэри адыгэ школ абы дэтым, Принц Хьэмзэ и Принц Хьэмзэ Черкесиан школым дыкӏуэри, абы дыщеджа, хьэрыпыбзи щыдгъэсащ абыкӏэ. Адыгэбзэр тщӏэт, ауэ тхэнрэ деджэнрэ къэфэнрэ абы пыщӏа фольклорыр абыкӏи фӏыуэ зыдгъэщӏа. Илъэсийкӏэ дыдэсри Амманым, абы яужь Америкэмкӏэ сыгъэзэжа, университетыр къэзухыну, щӏэздзэну. Нэхъапэ politics, international, international, сыт абы жра, communication, political science седжэри, абыкӏэ Политикэ. master's къэзух. Нтӏэ. Абы Абыкӏэ нэужь. мис нтӏэ, абы я мис master's-р къыдэсхри, си PhD-ри езгъэжа. PhD-р си егъэджакӏуэм жиӏа, зэ ар иримыгъэкъуу тӏэкӏу лажьи, тӏэкӏу гъащӏэр зэгъэлъагъуи, тӏэкӏу сэ сщӏэрэ experience гуэр, опыт гуэр зэгъэлъагъуи дунеймкӏэ, атӏанэ къэкӏуэжи PhD-м пыхьэ, доктор защит, доктор, doctor's degree-р. Ара зэрыхъуа, ара тӏэкӏу си биографиер пэжыр ухуеймэ. Нэгъуэщӏ нэхъ мысту укъэзыупщӏмэ, нэхъ къэбжесэфыну. Атӏанэ абыкӏи мис лэжьыгъэм сыпыхьэри, си лэжьыгъэр мыстым United Nations жари Human Rights абыкӏэ сщӏэзат, internship-и сщӏат абыкӏэ Право человек United Nations Нью-Йоркым дыщылажьэри, тӏэкӏу абы яужь Принц Али сыдэлэжьа и ӏуэхухэр зетхуу, адыгэ ӏуэхуми мис хуэмэрагъти абы фӏыуэ дыздэлэжьат, абы техуауэ. Шыхэм дытесу Кавказым дыкъэкӏуа, Тыркум дыкӏуа, Сириемкӏэ дыпхырыкӏыу. Апхуэдэ мысхэм ара сыпылъар пэжыр ухуеймэ. Атӏанэ documentary ӏуэхухэми дрилэжьа Истамбул дыщыӏэу, Черкес адыгэ documentary ицӏу The Адыгэ ицӏу абы ар тщӏащ Истамбулым дыщыӏэу. Абы ари дахэ цӏыкӏуу псори екӏуэкӏа Тхьэм и фӏыгъэкӏэ. Абы яужь сыхуеят сэ си щхьэ нэхъ зесхуэжыну а артми сыпыщӏауэ, ауэ нэгъуэщӏ зыгуэр сыхуеят къэзгъэлъэгъуэну. Зыгуэрэ схурикъутэкъым. А схуримыкъутэр къызгурыӏуат, сэ сыхуеят зыгуэрэ къэзгъэлъэгъуэну, сэ си лъэпкъым техуауэ, сэ си identity, идентификацие, сэ сыкъызыхэкӏа лъэпкъ, сыздэпсэур, тэнэ сыздэщыӏахэр, си сыхуеят ар зыгуэру къэзгъэлъэгъуэну зы лъэныкъуэкӏэ. Артыр псори абыкӏэ етаӏым, ауэ зы лъэныкъуэр сыхуеят кууэ ар къэзгъэлъэгъуэну пэжу ухуеймэ. Абы щхьэкӏэ абы зестат нэхъыбэу. Джэбагъи си къуэш нэхъыщӏэр photographer, professional photographer мыстхэр трех, art photography ищӏу ар Europe щыӏэу Москва къэкӏуат. Къакӏуэм къызжиӏа, мыбыкӏэ ухуеймэ къакӏуэ еплъ, дыздэгъэлажьэ, студио къыӏутхынщ, мыбыкӏэ джа Нью-Йорк ещхьу къалэшхуэ дэгъуэу йокӏуэкӏ псори. Ауэ мис атӏанэ жиӏа зы хуитыныгъэ гуэрэ щыӏэщ, жиӏа уигу ирихьыну мыбыкӏэ. Америкэм кӏуэдыжауэ а хуитыныгъэр жиӏа Урысейм щыӏэщ иджыри. Жысӏа, сыкъэкӏуэнщи сеплъынщ, тӏэкӏу мис дыздэлэжьэн Тхьэм жиӏэмэ. Дыздэлажьэри ара, апхуэдэу езым и ӏуэхури сыдэлажьэу curating, producing, езым и ӏуэху, photography ӏуэхумрэ сэ си ӏуэхур хуэм-хуэмурэ срилажьэу щӏэздзэжа атӏанэ. Ара зэрыхъуа псори пэжу жыпӏэмэ. Ар гъэщӏэгъуэнщ, Америкэм къикӏыурэ Урдыным укӏуащ, итӏанэ абы иужь Америкэм къэбгъэзэжащ, университетым ущеджащ, политикэм, хуитыныгъэм, цӏыхум и хуитыныгъэм ухуэлэжьащ. Ар итӏанэ абы иужь Мэзкуу укӏуэри, уи къуэшым и гъусэу дэлажьэу щыт сэ сыгупсэу. Фӏы дыдэщ. Езыр пщӏэрэ сыт, мис 90s, 90, а тысӏинатхэр дунейр пщӏэжмэ, сщӏэӏым уи ныбжьыр къысхуэгъэнат, ауэ зыхэлъэфат, пэжыр ухуеймэ. Урыс Советри зыхэкъутыхьа, мис Европри бощӏэ тӏууэ щытауэ зыгуэру зыкъухьэж. Кавказым зэрызехьэхэт, абхъаз, грузинхэр, мис шэшэнхэри, Африкэм руандэхэри, сэ сщӏэрэ, нэгъуэщӏ зэрызехьэти, а моментым къызгурыӏуащ зыгуэрэ сыхуеят сщӏыну цӏыхухэм садэӏэпыкъуну. Абы щхьэкӏэ арт сыхуеят седжэну. Ауэ жысӏа, дауэ цӏыхухэм садэӏэпыкъуну, зэрыукӏыжхэу, ди лъэпкъэгъухэри зыгуэру зыхэлъэфауэ, абыкӏэ артым зыри есщӏэфынкъым. Абы щхьэкӏэ international communications-рэ politics-мрэ сыхыхьат, жысӏа, зыгуэрэ сщӏыфын щхьэкӏэ human rights ӏуэхум техуауэ. Хъарзынэ. Закэ, абы иужь уэ Америкэм укъыщалъхуащ, абыми уи сабиигъуэри ущыпсэуащ. Ар дауэ уи адыгэ ӏэмыщӏэм зэхэщӏыхьыгъэм ирихьар? Лъэр, иджыпсту Америкэр сигу ирохь, мис а ӏуэхумкӏэ Америкэр пщӏэрэ сыт melting pot жаӏэри псори зыхэтщ. Лъэпкъыу мы дунейм тетхэр псори а зы лъэныкъуэм щыӏэу зыгуэру зыгуроӏуэхэ, здопсэухэ зыгуроӏуэхэ. Атӏанэ щхьэж езым и щхьэр зыгуэру ещӏэж. Сэ сы Italian, сэ сы Irish, сэ сы Polish, сэ сы Russian, сэ сы мис хьэрыпщ, сэ сы фӏыцӏэ, сэ сыхужь. Абы пэжыр ухуей ухуэмейми, езы society-м къует ар. Цӏыхухэм уадэпсэу. Иджыпсту атӏанэ абы уадэпсэу уэ узоупщӏыж. Мыр мыхуэдэмэ, мыр мыхуэдэмэ. Сэ атӏанэ нэгъуэщӏ бзэи сщӏэт, адыгэбзэр сщӏэти унэм. Адрей ныбжьэгъухэм къагурыӏуэтэм сыт адыгэбзэр, сэ сщӏэрэ нэгъуэщӏ лъэпкъым щыщхэр. Абы къыщалъхуауэ, ауэ къагурыӏуэтэм. So, а curiosity, а мис а уи а упщӏэ уи кӏуэцӏ итыр уэ узоупщӏыж. Сыт мыр къызыхэкӏар? Окей, дэгъуэщ, си ани си ади къызжаӏэт хэку, Сосрокъуэ, сэ сщӏэрэ нартыжьхэр, лӏыхъужьхэр. Ахэр псори къэбжаӏэу сабийуэ, мис ауэ хэкум умыкӏуауэ къыбгурыӏуэкъым. Фантазием хуэдэщ иджыри, мис мифологием хуэдэу уи щхьэм итщ. Сыт мы схужаӏэр? Щхьэ мы бзэр сыпсалъэрэ? Хэт мы Сосрокъуэр, хэт мы Сэтэней гуащэр? Пщӏэрэ, мис ар псори, а упщӏэхэр уи щхьэм къонэ, уи гум къонэ, зыгуэру улъыхъуу щӏыбодзэ, тӏэкӏу нэхъ ин, нэхъыжь ухъу къэс, нэхъыжь ухъу къэс, тӏэкӏу къэпкӏухьу ухъумэ. Кавказми, мис, мис дауэ жып, ди насыпыр къихьэри Кавказым дыкӏуэфа. Ар псори нэхъ къэдгурыӏуэу щӏидза узиӏысыр, уэ узыкъызыхэкӏар, лъэпкъыр къэбгурыӏуэу щӏыбдза. Ауэ ар Америкэм фӏыуэ къует. Тӏууэ мэхъу, ар фӏыуэ къует, или ухокӏуэда, ухокӏуадэри, мис зыри уимыгъапэу уопсэу дунейм, American щӏалэжьу, е мис а упщӏэхэр узоупщӏыж. Ахэри зы лъэпкъ гуэрым къыхэкӏа, уэри нтӏэ зы лъэпкъ гуэрым къыхэкӏауэ, ари уэ къэбгъуэтыну щӏыбодзэ. Апхуэдэу сэ ара сэ къыздэхъуар пэжыр ухуеймэ. Сыхуеят, си адэ, си анэр къыпхалъхьэ, ауэ жысӏам хуэдэу, мысым хуэдэщ, таурыхъым хуэдэу, сыту пӏэрэ мыр, сыт мы Кавказу схужаӏэр, сыт мы ӏуащхьэмахуэр, сыт мы нартыжьхэр, лӏыхъужьхэр. Мысым хуэдэт, фэнтезим хуэдэу, мифологикэм хуэдэу, пэжыр ухуеймэ. Арат уи упщӏэр жэуап еста, Нарт? Согугъэмкэ, нтӏэ, тӏэкӏу си упщӏэр тэрэзу щытами, ауэ жэуапыр дахэу жыпӏэжащ. Упсэу. Упсэу, упсэу. Нтӏэ упщӏэр къызэупщӏыжи зэ, иджыри тӏэкӏу Ауэ абы сыгъэтэрэзынщ упщӏэр ухуеймэ. дагъуэ дыдэу жэуап ептыжащ. Окей. Нэгъуэщӏ упщӏэм де дыкӏуэнщ. Америкэ Догуэч. адыгэ лъэпкъыу куэду дэсхэрэ? Сэ сыщыӏам куэдри сыт? А зы хьэблэм Нью-Джерси къапщтэм, дэ ди хьэблэр адыгэ щыпсэуаӏым, дэрэ ди гъунэгъухэрат адыгэу дэсахэр ди хьэблэм. Адрейхэр нэгъуэщӏ лъэпкъхэт, пэжыр ухуеймэ. Ауэ тӏэкӏу удэкӏмэ, адыгэхэр щыӏат мис Нью-Джерси, нтӏэ, мис Хелден, Уэйн, Проспект Парк, Норт Хелденым нэхъыбэу щыпсэухэти адыгэхэр, хасэри абы пэжыжьэтэкъым, абы дыкӏуэти дызыхуэзэт. Атӏанэ дысабийтым хасэр зыт, атӏанэ нэгъуэщӏ щыӏэт Адыгэ парк и цӏэу дахэу фащӏат. Езыр Адыгэ парктэкъым, ауэ адыгэхэр куэду кӏуэти, Адыгэ парк хъуат. Футбол дыщыджэгу, сэ сщӏэрэ пикникхэр ирагъэкӏуэкӏыу, псори зыхуэзэу адыгэхэр дахэу, дахэу ирагъэкӏуэкӏа. Ауэ бжыгъэкӏэ къапщтэмэ, сщӏэӏым пэжу, ауэ сэ зэрысщӏэжымкӏэ минипщӏ, 7,000 щыӏами арат а лъэныкъуэм. Калифорние нэгъуэщӏи дэс, Тексаси нэгъуэщӏхэри дэсщ, ауэ дэ ди лъэныкъуэ Нью-Джерси, Нью-Йоркым а 7,000 согугъэ дэсу. Нэхъыбэу согугъэ иджыпсту хъуауэ. Гурыӏуэгъуэщ. Адыгэ ахэр Нтӏэ. дэнэ къикӏахэ адыгэхэр Америкэм дэсхэр? Куэдым къикӏа, Кавказым щыщи къикӏа, абы къыщалъхуа дэр хуэдэхэри щыӏэщ. Атӏанэ мис Иорданым щыщ, Иорданием щыщ, Сирием щыщ, Тыркум щыщ, Югослав лъэныкъуэмкӏэ сощӏэж зыгуэрхэри щыщу дэст. Пэжыр псо, ара абыкӏэ дахэр псори лъэпкъ зыгуэру къикӏауэ абы зыхуэзахэщ псори, дахэу зыгуроӏуэ. Тэмэм. Америкэм и жылагъуэр community жыпӏэмэ, инглызыбзэкӏэ. Нтӏэ. Адыгэ лъэпкъым я таурыхърэ я тхыдэмрэ хащӏыкӏрэ къагурыӏуэрэ? Адэкӏи Езыр адыгэ адыгэ дэсхэм жраӏэжрэ я лъэпкъым къикӏам я тхыдэм жраӏэжрэ? Псо, пэжыр ухуеймэ, псо абы щыпсэухэр амбассадор хъуахэщ адыгэ лъэпкъым техуауэ. Псоми яжыдоӏэ, псоми зыгуэру ягурыдогъаӏуэ тэнэ дыкъызыхэкӏар. Щхьэ жыпӏэмэ, жыпӏам хуэдэу, центри диӏэщ, дахэу ину тхауэ Circassian, Circassian Association, футбол тими диӏэт, зэуэн бэнэн тими диӏэщ. Псори Circassian-кӏэ макӏуэ. Иджыпсту а дэ къэдбгъэдэс лъэпкъхэр куэдым ящӏэ. Куэдым ящӏэ а къыдэпсэухэр, ныбжьэгъу къытхуэхъуауэ къыдэпсэухэр куэдым ящӏэ. Ауэ нэхъ жыжьэу уӏэбэмэ, емыджамэ, фӏыуэ емыджамэ, зыхимыщӏыкӏамэ, пэжыр ухуеймэ, ящӏэнукъым. Лъэпкъ цӏыкӏущи ящӏэнукъым, пэжыр ухуеймэ. Ауэ а къэдбгъэдэс лъэпкъхэм фӏыуэ ящӏэ. Circassians жыпӏэмэ. Гурыӏуэгъуэщ. Адэкӏэ сыноупщӏынут, Азак. Мо уи щӏалэтанэм, тинейджым ущытам щыгъуэ, Нтӏэ. уи хьэл-щэн быдэу щыта, адыгагъэу бгъэлъагъуэу щытауэ пӏэрэ абы щыгъуэ? Езыр сыт унэм зыдгъэсахэр псори, дауэ жыпӏэрэ, щӏыбым дыдэт щытмэ, дыхуеят хэдгъэхьэну. Хабзэр диӏэт, укъэтэджыну, умыстыну. Ауэ ари загъуэрэ мыст хъут гъэщӏэгъуэну. Си ныбжьэгъу гуэрхэм я деж сыкӏуэу, я нэхъыжь гуэрэ къыщӏыхьамэ, сыкъэтэджт. Къагурыӏуэтэкъым, щхьэ укъэтэджрэ? Яжесӏэт, ара дэ ди хабзэр. Respect the elders. Езыхэм яӏэщ respect for elders, ауэ укъэтэджын хуейкъым. Дахэу ухущытын хуейщ, уехъуэнынукъым, мыст ӏейуэ уепсэлъэнукъым. Апхуэдэхэр яӏэщ, хабзэ дахэр яӏэщ, ауэ дэдейр нэхъ хабзэжу тӏыгът. Адыгагъэм сыт щыгъуи дыпылъа Тхьэм и фӏыгъэкӏэ, Америкэми Урдынми дыкӏуэм. Ауэ мис дауэ жыпӏэрэ, цӏыхухэм уадэпсэумэ, хабзэ хабзэу, уныбжьыщӏэу хабзэ хабзэуи псори едгъэкӏуэкӏтэкъым. Нтӏэ, щыхьыныгъэр, зыкъуэтыныгъэр, мыст укъикӏуэтынукъым зыгуэрэ щыӏэмэ, зэуэнти, мыст уныбжьыщӏэмэ куэд апхуэдэу мэхъу. Ахэр псори тхэлъа, ауэ мысту normal average American-ым хуэдэуи дыпсэут тщӏын хуейхэр, футбол дыджэгуэнумэ, дыдэкӏынумэ, дыкъэкӏуэнумэ, апхуэдэхэр. Ауэ хъыджэбзхэм депсалъэмэ хабзэ гуэри щыӏэт, нэхъыжьхэм депсалъэми хабзэ гуэри щыӏэт. Апхуэдэхэр сыт щыгъуи екӏуэкӏ. Жыпӏэфынущ, къытхэтат а хабзэр, дауэ сыт хуэдизу текъузауэ дыпсэутрэ, ар къэсщӏэжыфынукъым пэжыр ухуеймэ. Ар зыгуэрэ дилъэгъуахэм къажаӏэжмэ нэхъыфӏщ пэжыр ухуеймэ. Ауэ ди ныбжьэгъухэр псори мис адыгэтэкъым, нэгъуэщӏ лъэпкъи щыщхэти, абы щхьэкӏэ зыгуэрхэри хэтат, наверное, адыгэ хабзэм хэмыту тщӏыуэ. Мис just normal мис гъащӏэм екӏуэкӏ хабзэ жыпӏэнмэ, апхуэдэхэри къытхэтат, апхуэдэхэр тщӏыуэ. Гурыӏуэгъуэщ, упсэу, Азат. Дауэ Упсэу. нэгъуэщӏ лъэныкъуэмкӏэ дыкӏуэнщ, уэ иджыпсту усурэтыщӏщ, мы ӏэщӏагъэр дауэ къыхэпха зэрыхъуар къыджепӏэтэмэ? Езыр пэжыр ухуеймэ, сурэтыщӏыр сщӏэкъым псалъэр екӏумэ сэ сщӏыр. Емыкӏуу араӏым, ауэ сэ иджыпсту сэ си лэжьыгъэм painting хэткъым апхуэдизу. Зыгуэру painting-р я нэхъ мащӏэра, е сурэт щӏын. Ауэ ӏэщӏагъэщ. ӏэщӏагъэ жыпӏэмэ нэхъ гурыӏуэгъуэ, щхьэ жыпӏэмэ материалу хэтыр тӏэкӏу нэгъуэщӏ, сурэтыщӏым нэгъуэщӏ. Сэ дауэ къыхэсха? Езыр нэгъуэщӏ лэжьыгъэхэри сощӏ, ауэ дауэ жыпӏэрэ, сыт щыгъуи адыгэ, мис адыгэ ӏуэхум нэхъапэ срипсэлъэнщ, мис general-у сымпсалъэу, а адыгэ theme-у, context, езыр modern art, мис нобэрей арт сщӏыр, нобэрей ӏэщӏагъэ сщӏыр, нобэм екӏуну, ауэ езы купщӏэу иӏэр сыхуейщ адыгэ купщӏэ иӏэну. Щхьэ жыпӏэмэ, зы япэрейуэ артым сыхэлэжьыхьу щӏэздзэм, дэ ди арт елажьэ адыгэхэр лэжьыгъэ куэд дахэу ящӏ. Сэ сщӏэрэ, Кавказым и дахагъэ, адыгэ бланэ, щӏалэжьхэр, къамэ, сэ сщӏэрэ дахагъэ, цӏыхубзым и дахагъэ, ӏуащхьэмахуэти, адрейрти, сэ сщӏэрэ, нартыжьым епха зыгуэрхэр куэд ящӏ, ауэ пэжыр ухуеймэ, сыхуейкъым уи жагъуэ хъуну или зым и жагъуэ хъуну, сфӏэгъэщӏэгъуэнтэкъым, щхьэ жыпӏэмэ, окей, painting, сщӏэкъым, мысту сфӏэгъэщӏэгъуэну псэ хэмытым хуэдэу слъытэ, дахэщ, окей, ауэ сыхуеят сэ зыгуэрэ сщӏыну, зыми имыщӏу, зы, атӏанэ дэ ди адыгэхэм сыхуеят ар къэзгъуэтыну, а сэ сщӏыр, сыхуеят зыгуэрым ищӏу къэзгъуэтыну, ауэ зыми ищӏтэкъыми сэ сщӏыуэ щӏэздзат. Сыхуеят зы эстетик гуэрэ къэзгупсысыну, а дэ адыгэ къэралыгъуэр, дэ адыгэ хэкур мыкъутатэмэ, мис илъэс щэрэ щэныкъуэрэ ипэ, сыту пӏэрэ, дауэ пӏэрэ ди артыр хъунут? Дауэ пӏэрэ мы эстетикэу диӏар нобэ нэс къэнэсатэмэ, дамыкъутатэмэ, сыту пӏэрэ щытынут? Урыс артыр къыхэмыхьэу, хьэрыпым и арт къыхэмыхьэу, исламым и арт къыхэмыхьэу, Европэмрэ Америкэм и артыр influence дэ ди артыр ямыщӏу дауэ щытынут? Къабзэу дыпсэу хэкур щыӏамэ, дауэ щытыну пӏэрэ? Ар сегупсыс куэдрэ. Ар къэдгурыӏуэнукъым. Щхьэ жыпӏэмэ, зэфӏэкӏа хуитыныгъэри диӏаӏым, дакъутэри, а мис дрилажьэ эстетикэр зыгуэру кӏуэда. Зыгуэрхэм ятха, фащэ гуэрхэм, сэ сщӏэрэ, мис къамэхэм зыгуэру долъагъу, архивхэм, ауэ 100%-у къэдгурыӏуэнукъым дауэ иджыпсту нэс псэуамэ, а мис эстетикэр сытым нэсынут. Абы щхьэкӏэ сыхуеят сэ ар зыгуэру to redefine. Redefine сщӏэкъым жысӏэну, ауэ сыхуеят сэ къэзгупсысу, сегупсысу дауэ мы эстетик, мы ифэхэр, мы къуэлэнхэр сыту пӏэрэ щытынур. Абыхэм сегупсысу research гуэрхэри сщӏыуэ сэ зыгуэру сыхуеят сэ къэзгупсысыну. Дауэ си гугъэт мыр щытынур. Абы щхьэкӏэ ятӏэмрэ адыгэ мис ӏэмэпсымэ гуэрхэр хезгъэхьэу щӏэздза. А эстетикэр зыгуэру сыхуеят къэзгъэлъэгъуэну. Ара пэжыр ухуеймэ, щхьэ жыпӏэмэ, къэзгъуэтаӏым. Сэ сызылъыхъуэр къэзымыгъуэту сэ жысӏа, сэ зыгуэру къэзгупсысыжын Тхьэм жиӏэмэ, Тхьэм къару къыдитмэ, сыхуеят ар къэзгупсысыну. Абы сегупсысу, срилажьэу, экспериментхэр сщӏыуэ абы сынэса. Нобэ сщӏы лэжьыгъэр абы нэзгъэса. Хъарзынэ, фӏы дыдэщ. Нтӏэ, Зак, Гурыӏуэгъуэ ар псори? Нтӏэ, нтӏэ, псори гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, ар къыхэпхам лэжьыгъэр гъэщӏэгъуэнщ, ауэ и жанрыр сытыт? И жанрэр? Езыр пэжыр ухуеймэ, contemporary art, modern art, ауэ езыр mixed media or installations. Mixed media медиа куэд зэхыхьауэ. Тхэнри хэтщ, дагъэри хэтщ, ятӏэри хэтщ, canvasри хэтщ, пхъэхэри хэтщ, found objects, а къамэжь гуэрхэр къэдгъуэтауэ зыгуэру етщӏыжауэ, ахэри зыгуэру хезогъэхьэ. Шыкӏэпшынэ, плъэгъуам хуэдэу адыгэ фащэ жьы. Зыгуэрхэр изощӏэж, зыгуэр согъэс, тӏэкӏу зэпызотхъ, тӏэкӏу зы мис эстетикэ гуэрым изогъэувэри, ар атӏанэ изогъэувэ ятӏэм, canvasым, ара сщӏыр. Ар абы щхьэ mixed media installation жыпӏэфыну, assemblage жыпӏэфыну. Ауэ псори it's under contemporary art. Псори а contemporary нобэрей артым пыщӏащ ар. Гурыӏуэгъуэщ. Гъэщӏэгъуэнщ. Нтӏэ, уи сурэтхэм щыщ дыгъэплъыт мы иджыпсту жыпӏам мо адыгэ фащэм хэту. Ар пхъэ щытура хьэмэрэ и щӏыбагъым дэсыр сыт хуэдэ материал? Езыр фащэр фащэ пэж ныбжь иӏэу сылъыхъуэт, си ныбжьэгъу гуэрхэми сеупщӏа. А фащэ, зы фащэр, а Тхьэм ещӏэри плъагъур Адыгейм щыщу къысхуигъуэтри си ныбжьэгъум къысхуригъэхьат. Зэпытхъауэ жьыуэ зыри мис зыри емыщӏэжыфыну сэ къызатри, сэ тӏэкӏуи нэгъуэщӏхэри сщӏа, хьэзырхэри хуэсщӏыжа пхъэкӏэ, мис хьэзыркухэри, хьэзыр кудэхэри хуэсщӏыжхэри. Ятӏэм, ятӏэр къызохь, Анзореймкӏэ къызох, си ныбжьэгъум къысхурегъэхь ди къуажэ лъэпкъымкӏэ, абы псы ӏуфэм ятӏэмрэ а глина жаӏэ, клейр зыхохьэри зыгуэрхэм гъэщӏэгъуэну мэхъу. Ар дахэу зыхыхьэмэ, мис быдэ хъумэ, мис мэч. Узолъагъу къэзгъэчыну. Нэхъ атӏанэ псыф нэхъ сощӏри, нэхъ къызогъэч, къызогъэч. Уи макъыр кӏуэдащ, Зак, къэзгъуэгъу, къигъэзэжмэ. Мис мы сурэтым щыщ. Зак, къытхуэгъэгъу, уи макъыр кӏуэдащ, къэбгъэзэжмэ, гуапэ хъунт. Адэкӏи мис мы сурэтым щыщ и ӏэщӏагъэм щыщи деплъынт. Нтӏэ, ди нэтыным еплъхэм ди хьэщӏэм денежьэнщ. Абы щондэ зыгуэру упщӏэ фиӏэмэ, мыбдеж къэфтх, и лъабжьэм деж къэдгъэлъэгъуэнщ. Хьэмзэ Эрдал, пщащэ фӏыуэ. Зак, къэбгъэзэжамэ? Нтӏэ. Къысхуэгъэгъу, уи макъыр тӏэкӏу кӏуэдати. No problem. Мис, нтӏэ, уи ӏэщӏагъэм теухуауэ зыгуэрэ мис сурэт зедгъэвуэмэ, къыджепӏэтэмэ, мо материалым элементу сыт хэплъхьэрэ уи ӏэщӏагъэм, уи сурэтхэм? Сэ элементу нэхъыбэу иджыпсту мы лэжьыгъэ куэдым ялъэгъуар ятӏэ, мис ятӏэ фӏыцӏэ, хэкумкӏэ клейри, мис глинэ, атӏанэ дагъэ, paint, oil paint хызогъэхьэ, linen-ыр лон, лон жаӏэри гъэхьэ. Щэкӏ, ауэ щэкӏ ӏув linen жаӏэри, щэкӏ мис ара, щэкӏ ӏув. Щӏыӏэм пэжыр ухуеймэ хьэрыпыбзэкӏэ, ауэ урысыбзэкӏэ лон, инглизыбзэкӏэ linen жаӏэри, щэкӏ ӏув мис ар хызогъэхьэ. Мис атӏанэ фӏамыщӏи хызогъэхьэ, согъэсри фӏамыщӏ жыг, а жыгыр тӏэкӏу жыг мысхэр согъэсри фӏамыщӏ хызогъэхьэ. Куэд хызогъэхьэ пэжыр ухуеймэ, си фӏэфӏщ материал куэд хэтыну, си фӏэфӏщ лэжьыгъэр кууэ мис гуэр хэту си фӏэфӏщ иӏэну а мысыр, а эффектыр зэрыжаӏэм хуэдэу. Атӏанэ псори пластик мысхэм сыхэмыту езы natural, натуральнэ материалу сылъохъуэ срилэжьэну, си фӏэфӏщ пэжыр ухуеймэ. ӏэкӏэ солажьэ, си фӏэфӏщ natural материалу срилэжьэну. Мафӏэхэр мафӏэхэр ебгъэсрэ мис материал, мис пхъэхэм? Нтӏэ, ар мафӏи си фӏэфӏщ, мафӏэкӏэ сыгъэсыну, торч сиӏэу лэжьыгъэ куэд согъэс, зытызолъхьэри, canvas-р, щэкӏыр зытызолъхьэри, фреймхэми согъэсри. А гъэсыныр пэжыр ухуеймэ, къезгъэжьат Къурӏэным седжу, мис дуней къутэжыгъэр техуауэ сурэт куэд щыӏэщ си фӏэфӏу. Сысабийуэ Абдулбасыт си фӏэфӏт седэӏуэну, си нанэжьыр едэӏуэт сыт щыгъуи. Зэрысщӏэжымкӏэ, абы и макъымрэ абы зэрыжиӏэмрэ лъэщ, ухуей ухуэмейми уегъэмыст, уегъэсыс. Ар нэхъыжь сыхъуа нэужь, къызгурыӏуэу щӏидзэм хьэрыпыбзэр, псалъэхэм нэхъ сыхэплъу, арибижу, абы и эстетикэр сигу ирихьат пэжыр ухуеймэ, Абдулбасытыр. Абы Къурӏэн сурэт, абы щхьэкӏэ гъэсахэр Аль-Таквир зым и цӏэр, сурэт Аль-Таквир, зым Аль-Инфитар, зыр Аль-Иншикъакъ, ахэр щытауэ а къиямэт махуэм техуауэ куэд хэлъщ пэжыр ухуеймэ. Си фӏэфӏщ си муслъымэныгъэри хэзгъэхьэну, ауэ мис нэгъуэщӏу къызогъэлъагъу, дауэ мысту мис диным пымыщӏауэ занщӏабзэу мыст къуэлэнкӏэ, мысткӏэ, материалкӏэ си фӏэфӏщ къэзгъэлъэгъуэну. А мафӏэр абы къыхэкӏауэ щӏэзат. Жысӏа, мыр дауэ Аль-Таквирыр дауэ къэзгъэлъэгъуэфыну? Сыту? Сурэткӏэ сщӏыфынкъым. Зыгуэру Сегупсысри сыхуеят мафӏэкӏэ къэзгъэсэбэпыну, пэжыр жыпӏэмэ. Абы абыкӏэ къыхэкӏа мафӏэ гъэсын canvas Гъэщӏэгъуэн. пэжыр жыпӏэмэ. Ари дахэщ, лэжьыгъэ дахэ Псо, богъэсщ. псо, псо. Абы ар щӏэдза нэужь куэдыр сыгъэсу щӏэдза. Ятӏэри тӏэкӏу согъэс, нэхъ фӏыцӏэ сщӏыну. Бощ, атӏанэ мис дэ къэтщӏыщӏар дах, псори дахэкъым. Дэ гукъеуэ куэди къэтщӏыщӏа, гу уз куэди, травмэ куэди, struggle-и дыхэта. А struggle-р сукӏытэкъым къэзгъэлъэгъуэну, а гукъеуэ, а гугъу ехьыныр. Сыт щыгъуи къафэрэ, уэрэд дахэрэ, сэ сщӏэрэ, нысащэ. Сэ а лъэныкъуэр, адыгэ лъэныкъуэмкӏэ ар пэжыр ухуеймэ, сыхуейм зыми и жагъуэ хъуну. Сфӏэгъэщӏэгъуэнкъым, щхьэ жыпӏэмэ, сэ сщӏэрэ, сабийуэ тлъэгъуащи, Тхьэм ещӏэри, апхуэдизу сфӏэгъэщӏэгъуэныжкъым уэредадэхэмрэ, сэ сщӏэрэ, сщӏэкъым, зыгуэрэхэ, зы лъэныкъуэ сшауэ лъэпкъымкӏэ цӏыхухэм я тӏэкӏу ириукӏыту. There's a silence, а зы мис загъуэрэ ди лъэпкъым сыт хъур? Зы яфӏэфӏкъым зыгуэрэхэм ирипсэлъэну. А ири или щоукӏытэхэ, или макъ ирипсалъэхэмэ макъ лъахъшэкӏэ иропсалъэхэ. Сщӏэкъым. Сэ зэрыслъагъумкӏэ, къэтщӏыщӏар къэтщӏыщӏа, допсэу, гъащӏэр йокӏуэкӏ. Move on with it. Ара гъащӏэр, ара пэж, пэжу екӏуэкӏыр иджыпсту урипсэун хуейщ, зыри хэткъым, зыкъыбоӏэтри уролажьэ. Абы щхьэкӏэ зы лъэныкъуэр щтауэ, зы лъэныкъуэр ди къэфэн куэдыр сыкъуа, си фӏэщ сыкъэфэну, дэгъуи зыдгъэщӏа пэжыр ухуеймэ. Ауэ иджыпсту уплъэмэ, тэни уплъэми къэфэн, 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 къэфэн жыпӏэу, атӏанэ сыкъэтэджу сысабийтэм адыгэ сурэт куэдыр къэфэным пыщӏат, къэфэну пыщӏат, стикерхэри ящӏт къэфэну, щӏалэри зыгуэру, хъыджэбзри зыгуэр, я мис пщэдэлъхэри къэфэн пщэдэлъ гуэрхэри бощӏэкъым, бощӏэж, дыжьынкӏэ ящӏауэ. Сщӏэкъым, сыхуейкъым жысӏэну сигу щӏыкӏэ, ауэ схуэмэракъыжкъым, сфӏэфӏыжкъым, нэгъуэщӏ лъэныкъуэ къэдымыгъэлъагъуэ. Нэхъ кууэ ди лъэпкъым иӏэ куу гуэрхэр къэдымыгъэлъагъуэ, сыхуейщ сэ къэзгъэлъэгъуэну. Си зыри дыщукӏытэн щыӏэкъым. Ара къэтщӏыщӏар къэтщӏыщӏа, иджыри дунейм дытетщ, дыпсэун хуейщ. Ара апхуэдэу сэ соплъ пэжыр ухуеймэ. Сщӏэкъым цӏыхухэм я жагъуэ хъунумэ, ар зэрыжысӏэ, ауэ пэжыр ухуеймэ, екӏуэкӏ куэдыр си фӏэфӏкъым. Екӏуэкӏыр си фӏэфӏ. Куэд Тхьэм ещӏэри сщӏэкъым, куэдым сэ си гупсысэрэ сэ си лэжьыгъэр яфӏэфӏмэ, Тхьэм игъэпсэухэ, ауэ зыгуэру а зы лъэныкъуэ гуэрэмкӏэ иджыпсту екӏуэкӏ эстетикэр дэ ди лъэпкъым ейуэ си фӏэфӏ. Мо нэхъ дауэ жыпӏэрэ, зыри къэтщымыщӏам хуэдэу йокӏуэкӏ а уэрэд жыӏэнымрэ а къэфэнымрэ, а сэ сщӏэрэ. Мис сэ диӏэн хуейщ, сэ жысӏэм фӏэдзэжыну къэфэныр. Сэ жысӏэм дымыщӏын хуейуэ сурэт дахэ къуэлэну. Хьэуэ, тщӏын хуейщ, диӏэн хуейщ ари псори. Ауэ ар псори дощӏ, зы лъэныкъуэр къыдогъанэ. А щыгъуэ махуэм зыгуэру дигу къокӏыж. Стамбулакӏуэ гуэрэ уэрэдыр жаӏэри, Стамбулакӏуэри сыхуейкъым жысӏэжыну. Тхьэм жиӏэмэ, дыхуеижкъым, нэхъыфӏкӏэ дыплъэн хуей, нэхъ мысу. Ауэ а зыгуэрэ а травмэ, удыну къыттехуар дымыукӏыту къэдгъэлъэгъуэн хуейщ. Ара сэ зэрыслъагъур жыхуэпӏэм. Сщӏэкъым, куэдыщэу сыпсэлъам. Хьэуэ, дэгъуэу жыпӏащ, сори ар. Yani уи гупсысэр къэдгурыӏуащ. Зы лъэныкъуи зыгуэрхэм, yani ди адыгэ лъэпкъыр ныкъуитӏу щыт фӏэкӏа, yani ныкъуэр Ныкъуитӏу, ныкъуищуи щыт, Тхьэм ещӏэри. Ныкъуищуи Ауэ хъунщ. Нтӏэ. Тӏэ. Ауэ ар псори Ар яхуну, ӏейкъым, псори ди ар пэжыр ухуеймэ ӏейкъым, апхуэди щытын Нтӏэ. хуейщ, Нарт. Пэж. Ари Пэж. дэгъуэщ. Пэж, yani зэмыщхьми, yani ди гупсысэм нэхъ Absolutely, нэхъ дэхыжми, absolutely. ар псори ди лъэпкъым дыхуэлэжьу щытмэ, ар яркъыным, псори Absolutely, тэмэм. Absolutely. Пэж. Фӏы дыдэщ. Ара, сыупщӏыну сыхуейт, мо уи сурэтхэм, уи ӏэщӏагъэм сеплъмэ, я нэхъыбэр псори мыст и фэр мыст жыпӏэн. Яни удзыфэ хэткъым. Псори пщагъуэщ, псори кӏыфӏ, араӏэ? Езыр кӏыфӏщ, щхьэ жыпӏэмэ, езыр нэгъуэщӏ лэжьыгъэхэри сощӏ нэхъ мыкӏыфӏу, ауэ мыр сыхуеят, пэжыр ухуеймэ, езы ятӏэри кӏыфӏщ, пэжыр ухуеймэ, езы кӏыфӏагъэ гуэрэ хэлъщ, ауэ а кӏыфӏагъэр сыхуейщ дригъэгупсысыну нэху, нэхум, къэкӏуэну фӏым. Езы фӏыцӏэр атӏанэ фӏыцӏэфэр пщтэмэ, фӏыцӏэ, фӏыцӏэ. Езы фӏыцӏэр адыгэм и дежкӏэ ӏейкъым. Ди фащэхэри фӏыцӏэхэщ, ди щӏакхъуэхэри фӏыцӏэ куэдыр, ди пыӏэхэри фӏыцӏэ. Зыгуэрэ фӏыцӏэр эстетикэм адыгэм куэду хэтащ. Мис шагъдий фӏыцӏэ, шы фӏыцӏэ, шы къарэ жаӏэ. Ахэр ди эстетикэм хэтщи, сыхуеят а фӏыцӏэр куэду срилэжьэну, пэжыр ухуеймэ. Щхьэ жыпӏэмэ, сщӏэкъым, дыжьыни хэзгъэхьэфынущ, Тхьэм жиӏэмэ, дыщэ гуэри хэзогъэхьэ, хужьи хэзогъэхьэ, щхъуантӏэ тӏэкӏуи хэзогъэхьэ зыгуэр, ауэ нэхъыбэр фӏыцӏэщ мыр. Щхьэ жыпӏэмэ, апхуэдэу къызгурыӏуауэ а эстетикэм срокӏуэ. Тӏэкӏу а кӏыфӏри сыхуеят, а кӏыфӏыныгъэр къэзгъэлъагъуэу, ауэ дригъэгупсысэну нэху нэхум. Кӏыфӏым укъыхэкӏыу нэхум уегупсысыну. Щхьэ жыпӏэм, нэхум ухэтмэ, нэхум ухэт зэпытмэ, къыбгурыӏуэкъым нэхур. Абы щхьэкӏэ сыхуеят а тӏэкӏу а кӏыфӏыр зыгуэру цӏыхум я пащхьэ къисхьэну, къыудэкӏам хуэдэу. Щхьэ жыпӏэмэ, къыбжызоӏэ, мис лэжьыгъэхэр уеплъмэ, зыри къэтщымыщӏам хуэдэ, нэгъуэщӏ лэжьыгъэ гуэрхэр нэхуу, дахэу псори, Уэридадэрэ, нысащэрэ, щӏалэжьхэрэ, къамэрэ, зыри сщӏэкъым. Мис абы сэ сигъэгупсысэкъым. Нэгъуэщӏхэр игъэгупсысэмэ дэгъуэ дыдэ, ауэ сэ си лэжьыгъэхэр сщӏын щхьэкӏэ сэ сегупсысати, а сыхуеят а кӏыфӏыр зыгуэру цӏыхухэм я пащхьэ исту нэхум иригъэгупсысыну. Нтӏэ, гурыӏуэгъуэщ, Зак. Мурадхэ ди нэтыным еплъхэм зыгуэрэ ятхамэ дыгъэплъыт. Людмилэ фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ итхащ. Адэкӏи узахуэщ, Зак, апхуэдэу итхащ уи Сыт гупсысэм сыт теухуауэ. жиӏар узахуэщ? Узахуэ, нтӏэ, узахуэщ. Адэкӏи Тхьэм уигъэпсэу. инглызыбзэкӏэ итха Art Bozuk is right, absolutely, brother. I appreciate it. Thank you. Thank you. Мэрзей You see, the thing is that I don't miss пэжрэ right, not right, дауэ жыпӏэрэ, пэж, къуаншэ. Нтӏэ. Езыр щхьэж езым егупсысыжыфыну сыт пэжрэ Пэж, къуаншэрэ нтӏэ. и деж. Ауэ сыхуеят пэжыр ухуеймэ, тӏэкӏу цӏыхухэр. Атӏанэ абы щхьэкӏэ нэгъуэщӏ Москва, нэгъуэщӏым къэзымыгъэлъагъуэу мы лэжьыгъэхэр ипэрейуэ сыхуеят хэкум а приоритетыр есту, приоритет есту, абыкӏэ нэхъапэ къэзгъэлъагъуэну. Абыкӏэ сыхуеят сэ си лъэпкъхэм, сэ си цӏыхухэм, Кавказ, North Caucasus-м щыщхэр сепсэлъэну, диалог я гъусэу сыхуеят езгъэкӏуэкӏыну, сэ си лъэпкъэгъухэм мыращ, мыхуэдэу сэ солъагъу, мырауэ, сыхуеят япэ езыхэм приоритет естыну, атӏанэ нэгъуэщӏ къэралыгъуэ, Москва зыгуэру къэдгъэлъэгъуэн щхьэкӏэ. Къызгурыӏуащ. Абым къэдгъэзэжынщ, ауэ мо зы упщӏэ сиӏэт, Okay. мо эстетикэм, эстетикэ гъуазджэм, инглызыбзэкӏэ жыпӏэмэ aesthetic art, Art, aha. aesthetic art. Згъупщащ. И Artistic, мыхьэнэр aesthetic art. И мыхьэнэр aesthetic сыт? art. Эстетикэ, эстетикэ жыпӏэмэ, мо абым сыт и мыхьэнэ Езыр къикӏыр? эстетикэ жыпӏэмэ, езы мис дауэ жыпӏэрэ? Мис feeling, а feeling-у хэтыр, а эстетикэр мис дауэ жыпӏэрэ? Visual art-ыр къапщтэмэ, ар дауэ къыбгурызгъэӏуэну гугъущ. А эстетикэ гуэрэ, feeling гуэрэ, гупсысэ гуэрэ, къуэлэнрэ, мис материалрэ. зытету, ахэр зыгуэру зы эстетикэ гуэрэ яӏэщ. Иджыпсту а эстетикэр мыздауэ жыпӏэ, Америкэм зыгуэрэ ящӏмэ, зы American aesthetic гуэри щыӏэщ, New York aesthetic гуэри къэбгъуэтыну. Урысым супрематизм жаӏэри style гуэрэ яӏэ дахэу, мыст line хэрэ хъурейрэ, мыст щимэхэрэ, Малевич хуэдэу зыгуэрхэр ящӏ. Ар эстетикэ гуэрэ яӏэщ, мо эстетик дыдэу. Муслъымэнхэм calligraphy р эстетик гуэрэщ, ар яӏэщ дахэу. Ар сщӏэкъым ар зэрыжыпӏэну пэжыр ухуеймэ, ауэ feeling, style закъуэкъым, style ри хэтщ, feeling ри хэтщ, мыст, ауэ абы, дауэ жыпӏэрэ, езым ейуэ зыгуэру хэту ара жысӏэ, ара зэрыслъагъур. Мо адыгэбзэкӏэ жыпӏэмэ, зэхэщӏыныгъэ, зэхэщӏыныгъэ. Зэхэщӏыныгъэ, зэхэщӏыныгъэ жыпӏэфынущ зыгуэру. Нтӏэ. Аращ. Нтӏэ, адэкӏи нэгъуэщӏ упщӏэ дей дыкӏуэнт. Уи гъуазджэм сыт хуэдэ пкъыгъуэхэ, элементхэр жыпӏащ ар, сыт хуэдэ элементхэр хэплъхьэрэ? Элементхэр, нтӏэ. Нтӏэ, псори ар хыболъхьэ. Нтӏанэ, уи лэжьыгъэм и ӏуэхугъуэр сытым нэхъ теухуауэ, мо псори хэкум теухуауэ щыту пӏэрэ, хьэмэрэ адыгагъэм и нэгъуэщӏ гупсысэи хэплъхьэрэ? Хьэмэрэ псори адыгэм нэхъ хуэзауэ щыту пӏэрэ? Езыр пэжыр ухуеймэ, мыст, мыр ипэрейуэ сщӏыӏым арт. Абы щэ, мыбы ипэ сщӏар жысӏам хуэдэу тӏэкӏу муслъымэныгъэм етауэ. Муслъымэныгъэ жысӏэмэ, динраӏым, religion раӏым, мыс гупсысэ, мыст specifically къапщтэмэ, а дуней къутэжын, а къиямэт махуэ. Абы ари гъащӏэм пыщӏащи, ари пэжу хъунущи, сыщышынэӏым срилэжьэну, сыщукӏытэӏым, сыгъэпщкӏуауэ си фӏэфӏщ апхуэдэхэр сыхэплъэну. Абы щхьэкӏэ а гъэсынхэр сщӏат. Ар дэгъуэщ identity, адыгэ identity-р зыщ, а муслъымэн identity-ри тӏу, ещанэрейуэ срилажьэр, срилэжьар American, сэ лъэпкъыу мыс хэгъуэгуу сыкъыщалъхуам и псу сефар, и шхыну сшхар, сыщеджар, сыт ар дауэ слъагъурэ мы дунейм и увыпӏэу. Мис ар тӏэкӏу нэхъ политикэмкӏэ епхат а project сщӏар. Ар тӏэкӏу си жагъуэ хъуа, мис 9/11 яужь Джордж Бушу тетат президенту. Тхьэм хуэдэу къиува дунейр. Псоми яжриӏэу сыт хъунур, псоми езауэу, псоми ебанэу. Абы щхьэкӏэ сыхуеят сэ езгъэкӏутэкъым, сэ сы Америкэм къыщалъхуауэ, американу зыслъытмэ, абы ищтэ сэрэ езгъэкӏуӏым. Ар мыс non-American-у слъагъут. Абы ищтэр цӏыхухэм зэребэнт, нэгъуэщӏ къэралыгъуэхэр щыхь хуэдэмыщӏу, сэ сщӏэрэ мыс нэгъуэщӏ лъэпкъ, нэгъуэщӏ дин зиӏэхэр пӏытӏу сигу ирихьаӏым Америкэм и хьэлыр. Америкэ жысӏэмэ, foreign policy, политикэу ирагъэкӏуэкӏар. Цӏыхухэр ар жысӏэкъым, ауэ as a foreign policy сигу иримыхьу протест сщӏым хуэдэу project сщӏащ. Тхьэр американецу жысӏэ American, зэрызищӏым хуэдэу, зэрызащӏым хуэдэу. Ар сыхуеят къэзгъэлъэгъуэну фӏыуэ. Сыт сэ мис дауэ зысхуэпэжыжу сыхуеят ар утыку къисхьэну. Ар лъагъурэ, апхуэдэу identity, сэ сызыкъэсхэкӏар, купщӏэр, адыгэ лъэпкъ, си муслъымэныгъэрэ си лъэпкъ Америкэм зэрысщыщыр фӏыуэ солъагъу къэзгъэлъэгъуэну си лэжьыгъэхэмкӏэ. Права человек сызеджари, international communication фӏыуэ солъагъу хезгъэхьэну си лэжьыгъэм. Щхьэ жыпӏэмэ, дэгъуэу къэзгурыӏуэ. Иджыпсту фэнтези ӏуэху сщӏыфынукъым, нэгъуэщӏ сэ сщӏэрэ abstract ӏуэхуи сыхуейкъым сщӏыну, пейзаж ӏуэхуи сыхуейкъым сщӏыну. Щхьэ жыпӏэмэ, сэ сеӏым, сэ къэзгурыӏуэнукъым, сфӏэфӏым, дахэу сфӏэфӏ слъагъуну. Зыгуэрым ищӏмэ, дахэу сеплъынщ си гуапэу. Ауэ Апхуэдэхэр пэжыр ухуеймэ, срилажьэм. Нэгъуэщӏу си фӏэфӏыр гъуэгу, урам, урам культур жаӏэри, гъуэгум хэт culture, а сыкъызыщ Нью-Йорк, Паттерсон, сщӏэрэ, урам культурэм сыхэтащи, си фӏэфӏщ ар. Тӏэкӏу музыкэ эстетикэ, new wave, punk музыкэ эстетикэм зыгуэр къыхэкӏауэ, си фӏэфӏщ апхуэдэхэри къэзгъэлъэгъуэну, а стайлыр хэту. Апхуэдэхэри къэзгъэлъэгъуащ. Ауэ нэхъыбэр нэхъыбэу сщӏы ӏуэхур сэ къызэпхащ. Мы сщӏыфӏым. Фэнтези ӏуэху пэжыр ухуеймэ сщӏыфӏым. Абстракти апхуэдизу си фӏэфӏым. Абстрактыр тэджриди согугъэ хьэрыпыбзэкӏэ жраӏэ, инглизыбзэкӏэ abstract, урысыбзэкӏэ абстракт. Щхьэ жыпӏэмэ, абстрактыр абстракт сыти уеплъыфыну, уегупсысыфыну, дахэщ, дахэ. Ауэ сэ си лэжьыгъэр фӏыуэ солъагъу зыгуэрэ жиӏэну, зыгуэрэ хэтыну пэжу, цӏыхур къэгурыӏуэну. Езым хуейм хуэдэу езыр къэгурыӏуэж ӏуэхум. Ауэ абстрактым мыщхьу, абстрактыр пщӏэрэ сыт хуэр загъуэрэ загъээлитри зыгуэрхэм тӏэкӏу загъээлиту, загъэ куэдыщэу къагурыӏуэу жаӏэ, фэ нормал цӏыхухэм къэгурыӏуэнукъым абстрактыр, мыр нэгъуэщӏу щытщи. Апхуэдэхэр си фӏэфӏым. Нэхъ занщӏэу, нэхъ захуэу си фӏэфӏ сэ си лэжьыгъэр щытыну. Езы уэ уэ плъагъумэ, а фащэм уеплъмэ, адыгэ фащэм или адыгэ пшынэм, сэ си таурыхъыр зыщ, ауэ уэри а фащэр зыгуэру къыбгурыӏуэнущ, а американри а фащэр зыгуэру къыбгурыӏуэну, а урысри зыгуэру, хьэрыпри, щхьэ жыпӏэмэ, лъэпкъ щыгъынщ, лъэпкъ щыгъын гуэрэщ, ятӏэм хэтщ, си фӏэфӏщ ар езыр уэ щхьэж къэс зыгуэру еплъу къыгурыӏуэну а лэжьыгъэр. Гурыӏуэгъуэщ, так. Фӏы дыдэ. Адэкӏи куэд мыщӏауэ гъэлъэгъуэныгъэ унэ зэӏущӏэр Налшык къалэм ебгъэкӏуэкӏуащ. Ар нтӏэ уи лэжьыгъэм къэбгъэлъэгъуащ. Абым теухуауэ къыджепӏэтэмэ, ар езанэу пщӏауэ щыту пӏэрэ, хьэмэрэ нэгъуэщӏ гъэлъэгъуэныгъэхэр мы хэкум, Налшыкми, нэгъуэщӏ къалэми пщӏауэ щытамэ, ар сыт щыгъуэ хъуами къыджепӏэтэмэ. Езыр пэжыр ухуеймэ, мы лэжьыгъэхэр илъэсрэ ныкъуэрэ ипэ къэдгъэлъэгъуэн хуеят. Ауэ pandemic жаӏэри, сщӏэрэ, ковид жаӏэри, Тхьэм дыкъихъумэ псори, а Мысыр къежауэ, ягъэӏэпхъуэу Адыгейми хуеят, Махачкалаи хуейхэщ, Владикавкази къызэпсэлъахэщ, нэгъуэщӏхэри, Къэбэрдейри. Псоми куэдым ялъэгъуа, куэдыр я мыс лэжьыгъэу сщӏыхэм я поплъэ, дауэ къыскӏэлъоплъхэ сщӏыхэр. Ялъагъумэ, зыгуэрэ езыхэм щхьэкӏэ мыс къагъэлъэгъуэфыну я музейхэм, я галерехэм къызопсалъэхэри, или къокӏуэхэри йоплъхэ. Хъунущ мыр къэдгъэлъэгъуэну, мыпхуэдэу, мыпхуэдэу. Абы, ауэ мы пандемикым тӏэкӏу зэпиуда. Ар ӏей хъуакъым, пэжу ухуеймэ, сэркӏэ нэхъыфӏ хъуащ, щхьэ жыпӏэмэ нэхъ лэжьыгъэ хезгъэхъуэфащ, лэжьыгъэ заул. Зыгуэрхэр ящэри, къащэхухэри, зыгуэрхэр сщӏыжа, хезгъэхъуэжыфа. Ауэ Къэбэрдейм ипэ Адыгейм сщӏын хуеят, Махачкалаи сщӏын хуеят, щхьэ жыпӏэмэ езыхэр нэхъапэ къызэпсэлъахэт, нэхъ хуейхэу. Нэхъ езыхэм я музейм, я curator гуэрхэр къызэпсалъэхэри хуеят утыку нэхъ къралъхьэну. Ауэ гъэщӏэгъуэну зэфӏэхьэри Тхьэм хуеят Къэбэрдейм нэхъ къэзгъэлъэгъуэну нэхъапэ. Лъэпкъкӏэ абыкӏэ дыщыщи, абы ара зэрыхъуар. Ауэ мис дызэпсалъэу директор, deputy director музейм щыщхэр мы лэжьыгъэхэри ялъэгъуат, платформэ жаӏэри абыкӏэ лъэщу мэлажьэхэ. Къалэм щхьэкӏэ ящӏ проект гуэрхэр артым пыщӏауэ, нэгъуэщӏ architecture куэдым пыщӏауэ. Сыкърагъэблэгъат Къэбэрдейм сыпсэлъэну. Абы ипэ, зы илъэс ипэ. Абы щӏэдзауэ мис министр культурэм и къуэдзэ Ритэ Ащхъуэт, ари къысхуэзэри Оксани и гъусэу къыджаӏа мы лэжьыгъэхэр къафшэ, мис дыхуейт Къэбэрдейм къэбгъэлъэгъуэну. Музеймыр ремонт ящӏти. Дэгъуэу ари зытехуа, ари ящӏыжауэ, дахэу ягъэкъэбзэжауэ, щӏэуэ къыӏуахауэ, мис дахэу псори ирихьэлӏа, пэжыр ухуеймэ. Тхьэм игъэпсэухэ, си гуапэр зэрысыкърагъэблэгъа. Си гуа, щхьэ жыпӏэмэ лэжьыгъэр сэ си дежкӏэ, дауэ жыпӏэрэ, лэжьыгъэ лъапӏэщ, си псэрэ, си псэрэ, си пщӏэнтӏэпсрэ, си къарур хызолъхьэ. Цӏыхухэм я мис къагурыӏуэнуи сщӏэӏым, игъэгупсысыну. Пщӏэрэ, сыт хъур артымкӏэ загъуэрэ фӏы болъагъу, загъуэрэ фӏы плъагъум. Фӏыцӏэрэ хужьымрэ хуэдэ, ара сэ сигу ирихьэр. Хьэуэ, фӏыцӏэ, хужь, сигу ирохь, сигу ирихьым. Ауэ уигъэгупсысэмэ, зыгуэркӏэ уигъэгупсысэмэ артыр, ар си фӏэфӏщ. Сыхуея сэ си артыр цӏыхухэм епсалъэу игъэгупсысэну. Тхьэм жиӏэмэ, согугъэ ар зэфӏэзгъэкӏыфауэ дэгъуэу. Щхьэ жыпӏэмэ, куэдым къысхуатх, куэдым къысхуатх Фейсбуккӏэ, Инстаграмкӏэ директу псалъэ дахэ ӏэджи къызат. А псалъэ ӏэджэ дахэ къызжаӏэхэмкӏэ сигъэлэжь, нэхъ сылэжьэну сыхуейуэ сигъэхъу, пэжыр ухуеймэ. Си гуапэ. Тэмэм, пэж сэр. Ара Хъарзынэщ. зыхъуар. Нтӏэ, Иджыпсту нэгъэлъагъу. Тхьэм жиӏэмэ, Я. иджыпсту зэ уи псалъэр зэпызудынщи, иджыпсту йокӏуэкӏ Налшык мы мазэм и кӏэм нэс, абы яужь Адыгейм яхь лэжьыгъэхэр музейм, Майкъуапэ Восток музеймым къагъэлъэгъуэнущ, Тхьэм жиӏэмэ, August 6-м щӏэдзауэ September 29-м нэс, зы мазитӏкӏэ ари къагъэлъэгъуэну Адыгейм. Хъарзынэ, мис мы упщӏэра дыдэр уэстыну сыхуейт, Арат. мы гъэлъэгъуэныгъэр, нтӏэ. Ара, фӏы дыдэщ. Нтӏэ, абы щыгъуэ Налшык мы мазэм и кӏэм деж щондэху, яни гъэлъэгъуэныгъэр Йокӏуэкӏ. йокӏуэкӏ, нтӏэ, абы щыгъуэ, абы иужь Майкъуапэ кӏуэнущ, Тхьэм жиӏэмэ. Майкъуапэ Адэкӏи, кӏуэнущ, ара. нтӏэ, адэкӏэ сынолъэӏуну сыхуейт, Зак. Мо гъэлъэгъуэныгъэ къакӏуэну, яни зыгуэрэ щыгупсысрэ абым нэгъуэщӏ хамэ къэрал дэс адыгэхэм деж гъэлъэгъуэныгъэ пщӏыну уи мурад? Езыр пэжыр ухуеймэ, сегупсысащ, хамэ къэрали сщӏыну, ауэ мис дауэ жыпӏэрэ, лъэбакъуэ лъэбакъуэу, step by step сощӏ псори. Щхьэ жыпӏэмэ, зы махуэ къэс зыгуэру зыблехъу дунейр. Абы щхьэкӏэ сыхуейщ Хэкум, Кавказ, North Кавказым сыхуейщ иджыри къалэ заулым сыкърагъэблэгъащи, ахэм къэзгъэлъэгъуэну. Майкъуапэ яужь сыхуейщ къалэ заулым къэзгъэлъагъуэу. Атӏанэ Москва мой музеймэр дызэпсэлъауэ, дызгурыӏуауэ Museum of Modern Art-ми, Тхьэм жиӏэмэ, ари хуейхэщ къагъэлъэгъуэну. Ахэр зэфӏэзгъэкӏмэ, атӏанэ хамэ къэрал ӏуэху, Тхьэм жиӏэмэ, сеплъынщ. Хуэм-хуэму, сыгузавэу араӏым, хуэм-хуэмурэ сролажьэ, щхьэ жыпӏэмэ, дунейр зыблехъу. План, мис жызоӏэ, план зы илъэс ипэ тщӏар мыхъуу, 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 мыхуэдэу зыблихъуа. Абы щхьэкӏэ сымыгузавэу, хуэм-хуэмурэ зыр къалэр соухри, етӏуанэрей къалэ, апхуэдэу долажьэ. Хъарзынэ, фӏы дыдэщ. Тхьэм фигъэхъулӏэ. Упсэу, упсэу, къуэш. Нтӏэ, адэкӏэ зы упщӏэ сиӏэт абым теухуауэ, уи лэжьыгъэм теухуауэ. Ди адыгэ лъэпкъым еплъмэ къагурыӏуэфынущ, ауэ нэгъуэщӏ лъэпкъхэм мы артым, мы культурэ, адыгэ культурэмрэ адыгэ тхыдэмрэ еплъымрэ сыт къагурыӏуэфрэ, сыт я нэхъ уэ уи лэжьыгъэм теухуауэ мо еплъымэ, сыт я нэхъ жаӏэфрэ? Мис сыт жаӏэнур, пэжыр ухуеймэ, дауэ жыпӏэну? Щхьэж къэс зыгуэрэ жиӏэнущ, езым сыт илъагъур, maybe aesthetic-ра или material-ра, зыгуэру, ауэ къагурыӏуэнущ сыт зыр гукъеуэ гуэрэ, травмэ гуэрэ, history гуэрэ, ар къагуроӏуэ куэдым зылъэгъуахэр. Атӏанэ жысӏам хуэдэу, адыгэ закъуэкъым къэсхуатхэр, адыгэ закъуэкъым садэлажьэхэр. Москва куэдым ялъэгъуащ мыр къакӏуэу студиом сылажьэу, professional гуэрэхэри, къокӏуэхэри йоплъ, си лэжьыгъэхэм кӏэлъоплъхэри, къагуроӏуэ сыт зиӏысыр, ауэ атӏанэ фащэр ялъагъумэ, ар уже, дауэ жыпӏэрэ, 100% къагуроӏуэ куэдым. Иджыпсту а хамэ къэралым щыӏэ нэхъ Европэмрэ Америкэмрэ, сэ сщӏэрэ, Азиер сщӏэӏым, пэжыр ухуеймэ, пцӏы къыпхуэзупсыну, абыкӏэ куэд сыщылэжьаӏыми сщӏэнукъым, ауэ адрейхэр ялъагъумэ а folk элемент гуэрхэр хэту, фащэ, щыгъын, ӏэмэпсымэ, музыкэм е, сэ сщӏэрэ, зауэлӏым е ӏэщэ, ахэр ялъагъумэ къагуроӏуэ historical context гуэр зэриӏэ, тхыдэм зэрепха. И мыст я мыст и origin-хэр къагурыӏуэну щӏадзэ. Нтӏэ, лъохъуэхэ езыхэри. Ауэ къагуроӏуэ, тыншу къагуроӏуэ. It doesn't, абы къизгъэкӏым Черкезину зэуэ ялъагъумэ зэрыкъагурыӏуэр. Къагуроӏуэ it's the Caucasus. Куэдым жыпӏэмэ North Caucasus къагуроӏуэ зыр щӏыпӏэ зыр щӏыпӏэ дахэ, зыр щӏыпӏэ гугъу, куэд зэрекӏуэкӏа, лъы куэди щагъэжа, гъэщӏэгъуэн куэди хъуащи, къагуроӏуэ ар пэжыр ухуеймэ. Атӏанэ унагъуэ дамыгъэ, а мыст дамыгъэхэр, символхэр хэтщи, мыст куэдым йоплъ, мыр алфавит жы, сытым техуа мыр, куэдыр къызоупщӏ апхуэдэу. Абы ара къагуроӏуэ зыгуэр, ауэ мыст 100% адыгэу, черкезину жаӏэм, ауэ Caucasus-у къагуроӏуэ, the North Caucasus. Къагуроӏуэ. Нтӏэ. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, зы упщӏэ мо икӏэм деж нэдгъэсынущ ди нэтыным си жагъуэси, ауэ дяпэкӏэ сыт хуэдэ мурадхэр уиӏэрэ? Сыт лэжьыгъэ щӏэ бгъэзэщӏыну уи гугъэрэ? Сэ пэжыр ухуеймэ, мы лэжьыгъэ сщӏыхэр сыхуейщ иджыри нэхъ кууэ зыгуэру сыхыхьэну. Плъагъурэ, сэ си дежкӏэ сыхуей цӏыхухэм сеӏэбыну, цӏыхухэр къагурыӏуэну. А мыст нэхъ кууэ сыхыхьэу иджыри, тӏэкӏу нэхъ ину сыхуей зыгуэрхэр сщӏыну, нэхъ мыстым хуэдэу, дауэ жыпӏэрэ, и и зэрызэхэтыр сыхуей иджыри нэхъ кууэ сщӏыну, нэхъ комплексу, нэхъ дауэ нэхъ ӏуву жысӏэмэ зэхэту сыхуей сщӏыну. Ара си мурадхэр абыкӏэ, ара сызыхуейр эстетикэу къапщэмэ, атӏанэ лэжьыгъэкӏэ тӏэкӏу нэхъ нэхъ epic, нэхъ эпикыу сыхуей сщӏыну пэжыр ухуеймэ. Identity-ми пыщӏауэ щытыну сыхуейщ. Жыпӏэмэ, мыр зэуэ сщӏыуэ сутӏыпщыжу аракъым, хьэуэ. Срилэжьэну мыр сыт щыгъуи цӏыхур куэдыр сыхуей сыгъэгушхуэну. Сыхуей сэ си лъэпкъыр modern, modernity, modern art-ми хэтыну сыхуейщ, щхьэ жыпӏэмэ, адыгэхэр сыт щыгъуи жаӏэ, мыст зэманым здригъэкӏур лӏыгъэщ, ари зэманым здебгъэкӏун хуейщ. Сыхуей а modernity-м дыхэтыну, ди блэкӏар щыдомыгъэпщыжу, ауэ modernity, мы зэман, мы нобэрей зэманрэ къэкӏуэну зэманымрэ сыхуей сыт щыгъуи ди лэжьыгъэхэр хэтыну. Абы сролажьэ, Тхьэм жиӏэмэ, согупсысэ. Нэгъуэщӏ exhibition гуэрхэри едгъэкӏуэкӏыну Тхьэм жиӏэмэ, бычи нэгъуэщӏхэм, ауэ лэжьыгъэ щӏэхэм техуауэ сыхуей нэхъ кууэ, тӏэкӏу иджыри нэхъ кууэ, нэхъ ара тӏэкӏу нэхъ мыст дауэ жыпӏэрэ, зы феномена, адыгэ феномена гуэр сыхуейт нэзгъэсыну. А феномена сыхуейщ а ипэрей, пасэрей адыгэхэм хуэдэу макъ зэрягъэӏуа дунейм, English-ми ятха, French-ми ятха, Holland-ми, сыхуей абы ещхьу нобэ а макъыр иджыри зэ дыгъэӏуну. Апхуэдэу абы Тхьэм жиӏэмэ, сыхуейт си фӏэфӏу ар сщӏыну Тхьэм жиӏэмэ. Тхьэм жиӏэмэ, Зак, Тхьэм уригъэфӏакӏуэ, тхэ уи ӏуэху дахэр Тхьэм иригъэбагъуэ. Упсэу, къуэш, упсэу. Ди жагъуэси, Упсэу. мы нэтыным и кӏэм деж нос, ауэ дыщӏэмыкӏыщэ мо нэтыным еплъахэм зыгуэрэ хуэзауэ жыпӏэнумэ, хуит узощӏ. Упсэу. Ипэрейуэ Тхьэм фигъэпсэу зэрыфыкъеплъа. Тхьэм фигъэпсэу лэжьыгъэхэр куэдым къысхуатхри, си гуапэ ящӏ, си гуапэ ящӏ, пэжыр ухуеймэ, си гур къаӏэт. Мысту folk hero зыгуэру сыкърагъэкӏа, куэдыр дахэу, лъэщу си гур сагъэгушхуа, пэжыр ухуеймэ. Тхьэм жиӏэмэ, дыкъикӏуэтынкъым, иджыри лэжьыгъэхэр тщӏын, иджыри дыгъэгупсысэн цӏыхухэр, ди нэхъыжьхэри дыгъэгушхуэн, ди ныбжьыщӏэхэри, ахэри тӏэкӏу мы гъащӏэр popular culture, попым хэтщи псори, сыхуей дэ ди лэжьыгъэхэри Тхьэм жиӏэмэ, а modern culture-м хэту дэплъеину, езыхэри хуеину, Тхьэм жиӏэмэ, дыадыгэну, дримыукӏыту дрипсэлъэфыну, дыкъызыхэкӏари, къэтщыщӏари, дыгъэхъуну лэжьыгъэхэри Тхьэм жиӏэмэ, сыхуей сыгъэгушхуэну цӏыхухэр. Тхьэм фигъэпсэу зэрысывгъэгушхуа, сэри сыхуей фызгъэгушхуэну, сыхуей Тхьэм жиӏэмэ, нэхъ лъэщу зыгуэрхэри тщӏыну. Мыст, дауэ жыпӏэрэ, лъэпкъыр къэтӏэтын щхьэкӏэ, Тхьэм жиӏэмэ. Тхьэм жиӏэмэ, Тхьэразэ пхуэхъу, си къуэш лъапӏэ Упсэу. Шэгъэду Зак. Куэду си гуапэ хъуа ныщхьэбэ зэрыпсэлъар, зэманым зэрыуиӏам Упсэу. щхьэкӏэ куэду си гуапэщ. Упсэу, къуэш. Удгъэзущами къытхуэгъэгъу, ауэ уи псалъэ дахэм дедэӏуэмэ, куэду ди гуапэ хъуа. Упсэу. Аткӏэ Упсэу, уи къуэш. лэжьыгъэ дахэми Тхьэм жиӏэмэ тлъагъунщ, уи хъыбарыфӏри ди гуапэу дедэӏуэнщ, Тхьэм жиӏэмэ. Упсэу, къуэш. Сэри пэжыр ухуеймэ, си гуапэщ мыпхуэдэ фэр хуэдэ щӏалэхэри мис технологием ирилажьэу мыпхуэдэу broadcast-рэ мыстрэ Тхьэм фигъэпсэу. Ари нэгъуэщӏ арт лъэныкъуэщ, пэжыр ухуеймэ. Ар фэ фщӏы ӏуэхур лэжьыгъэшхуэщ. Дунейм псори зыгуэру зыпофщӏэ адыгэхэр. Ар пэжыр ухуеймэ, куэд и уасэщ, куэд цӏыху фӏыгъэ куэд фощӏ. Тхьэм фигъэпсэу, пэжыр ухуеймэ, сыхуей ари къыбжесӏэну. Тхьэразэ пхуэхъу, си гуапэ. Упсэу. Упсэу, къуэш. Дэ хъеркӏэ дызэхуэзэжынщ, Тхьэм жиӏэмэ. Амин, Тхьэм жиӏэмэ, хъеркӏэ дызэхуэзэн, къуэш. Упсэу. Дэ ди нэтыным еплъахэм иджыри сэлам гуапэ фыдохыж ныщхьэбэ къыдэплъахэм куэду Тхьэразэ пхуэхъу жытӏэнщ. Мо ди жагъуэси ныщхьэбэ нэтыныр зэдоух, ауэ Тхьэм жиӏэмэ, мэрем пщыхьэщхьэ къакӏуэм иджыри зэ хъеркӏэ дызэхуэзэжынщ. Адыгэ лъэпкъ дэнэ щыӏэми дунейм, Тхьэм дунейм мамыру дигъэт, узыншэу щыт.